Welcome to Kingdom of Arakan TV. Onorá fúniso, foila cúrur mazé, Noasárar mazé de kual sal ati mariyóre, féla diyé de manúic inor nam fúno age. Añí hoóidde no, añí banai hoóidde no, añáre report zeilla diyé héilla hoóidde. Hotá buzí faijjó né? Iín tuáñrattú zani raká foribó, mone raká foribó, manúic hondin hondin de iín. Allah ita aijjé de tará. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kingdom of Arakan TV channel ottu fura Rohingya zati zedukkún asó, beggúnore salam de dile dua. Toi aijja tarík óilde Septemboror 5 tarík, 2023. Hás gorí onorár muúntu kessú zoruriya hotá loiyóre aái giyí de. Yá, ziín ocánti zahér goré de hítarar loi koumor mozulum ziín asé hítara ocánti fade híin loiyóre aái giyí de. Bái, Indian far loiyóre kessú hotá hoó zaibó. Uggúa añárar murubbi sábe kessú, ICC mazé añárar ziyán bisar soler, yíanor babote kessú hotá onoráre fúnaiyum. Eçé ki solodde, ki no solodde, híin kessú onoráre fúnaiyum. Ar Bangladecór mazé, Bangladecór Kutubalang hoi zaga ziyán asé, yíanor mazé ekkán bicí dhoóñr ekkán sáfna lagedde, fura Rohingya zatittú ocánti lagedde, héilla ekkán hóbor tuáñráre fúnaiyum. Te ki hóbor en hoilé, Allaye de, Allaye duniyar zobinoré, muráre, honikka no gosé de hé Kuran, nuwas de Kuranoré, nuwas foron mani Kuranor de nuwas ekkán eri. Héilla nuwas foredde hodún maincór de asé kual sal ati mariyóre, nuwasor mazé, atteyar mazé boiccí de héilla, goliyóre de asé nuwas forar mazé kual sal ati mari féla diyé de héilla ekkán hóbor tuáñráre fúnaiyum. Cúndor gorí fúna foribó no? Kiyólla honó Mog óiye dhume zodi honó koume dórmo goródde dekíle, yá amar dórmo zetún goijjá no, hétun baár gúle tíyai táke. Hotá buzí faijjó? Tóile híin ki musolmanor bútore asé, ki Kiristan dudda no, híin Kiristan no, musolman no, héndilla ari. Te añár buzá no, añár buzá motin héndilla kiyá, Bormar mazé bout Mog militariye mosjidor mazé nuwas foittó zade, manúic dittó zade, nuwas foijjá uán baár gúle tíyai táke. Itará baár gúle tíyai no táke, direct zaiyóre nuwas forar mazé lati maijjé, héndilla ekkán hóbor tuáñráre fúnaiyum. Ar dusra lombor mazé, ICC mazé, ziyán niki ekkán bisar uiththé híyanor babote, onoráre honilla solodde, iín kessú tuáñráre, onorár murubbi hísabe goi cúndor gorí buzái diyé, iín tuáñráre cúndor gorí fúnaiyum, cúndor gorí fúniba. Tóile añí hotá lamba no gorí, hotá cúru gorí félai, barir mazé aijja fúrai félai, hotá lamba no goijjum. Te onorá fúniso, foila cúrur mazé, nuwas forar mazé de zaiyóre, kual sal ati mariyóre, féla diyé de manúic inor nam fúno age. Añí hoóidde no, añí banai hoóidde no, añáre report zeilla diyé héilla hoóidde. Hotá buzí faijjó né? Iín tuáñrattú zani raká foribó, mone raká foribó, manúic hondin hondin de iín. Allah ita aijjé de tará, Nuh aláihis salamor fua Kannan, Kannan ói giyé de tará, ehón Kannan ói giyé de. Allah asé no ni? Íba hoçé giyé de? Fúno. Cúru gorí añí tuáñráre fúnai, ekkán ekkán. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mui fura Rohingya zatire bisar domodde. Mui uggúa héndilla RSO supporter accílum de héndilla bái. Toi eçé Kutufalangor mazé hodún maiyafuain, gura gura fuain dóri bicí bicí nirzaton ókkol goijjé. Toi hodún maiyafuain nomás foribólla atteyat boiccé de hétun mazé kual sal lati mari félai diyé. Toi diyé de hontará buli hoilé uggúa Abdul Halimma RSO-r, ar uggúa Jubaijja hoó de híba. Itará RSO-r fuain aró bicí bicí asé. Toi ar uggúa Hussain Ahmod baade Shaker, tar baade yó Ayub. Toi itará bicí nirzaton ókkol gorér. Mui fura Rohingyare bisar domodde. mui hín dekí de mottú beci beci naforot ókkol lage, bála no lage. Nirjaton dekíyore mui uggwá ódde ARSOr supporter bái. Toi iín dekíyore mottú beci ocánti lage. Toi fura Ruáinggare mui abar homor, fura Ruáinggare mui bisar domor. Mor báiyain ARSO ókkole endila endila ham ókkol gorédde, beci ocánti ókkol lager. Ei ARSO ókkole iín gorédde híyanolla buli mui uggwá ódde ARSOr supporter accílum de héndila bái. Mui héntu ítara ei nirjaton gorédde iín dekíyore mui aste gorí ARSOr supporter iín ar ki no gorom, ekdom neli giyum goi mui. Toi mui more faile uddá more ítara mari felibo. Toi yiánor dara mui sóiyi na sóiyi iín onoráre buzai diyum de, onoráre hoi diyum de. Toi mor báiyain, mor hotá onorá zodi ki biccác no goródde dekíle, mottú Allar hañsé juab diya foribó. Toi fura Ruáingga zati mor báiyain ókkol, onorá biccác goró, mui ódde ARSOr supporter accílum de héndila bái. Hítara endila hórkot ókkol gorédde, endila maa bóinaindóre nirjaton gorédde, burá maincóre endila maredde, gura fuaindóre endila maredde, maa bóinaindóre endila maredde. Iín mui dekíyore mor dile bordac no óiyore mui fura Ruáinggare bisar diyum de. Mor báiyain, endila endila zulum ókkol gorédde ei ARSOr fuainde Kutufalangot. Toi mui óiyum de Nokafilor mazé ehón asóm. More ARSOr supporter fuainde hétolla mui táki faijjóm de. Mui aziya honó Alikinor mazé no, mui ARSOr fua, ARSOr supporter. Toi yiánolla buli, yiánolla buli mui dile bordac gorí no fari, tarár zulum dekí dile bordac gorí no fariyóre mui fura Ruáinggare bisar diyum de. Mor báiyain só, onorá hoddín nirjaton ókkol gorér. APBn fulic ó táke, endila endila ham ókkol e kemfor mazé e Islam Mahazor báiyain, ARSOr báiyain, e Nobi Sinnar group, endila hórkot ókkol gorédde kemfor mazé bordac gorí no fare fán. Tar bordac gorí no fariyóre, iín gorédde bordac gorí no fari mui onorár hañsé bisar diyum de. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ji, ji, walaikum assalam wa rahmatullah. Ji, ji, báiyain, fúni faijjó né? Beci taajub lage de héndilla hotá yá. Yá nize Ruáingga dabi gorí, Ruáinggar maar fúañttu óiyore, Ruáinggar maar feçottu óiyore zodi ar uggwá Ruáingga yá Allar ebadot gorédde héndilla maincóre zodi kual sai lati mari félai de dóti gile, te hín onorá buzí faro. Añára honíkkare hóraf gom hotá hín aññí no hoóir. Kemor bútottu zendilla di aiyér, zendilla hoói aiyér, zendilla tuli aiyér, endilla onoráre hoóidduwa. Buzí faijjó né, báiyain? Allaye tuáñráre héndilla aró muúmikká kual sai lati maribólla no sórat toufik douk. Allah íba asé. Tar gordanar cárar mazé asé. Buzí faijjós? Eddúr óile tura buzí faribi. Toi iddu sálar mazé ziyán niki keda añárar mamela soler ICC r mazé. Ziyán niki Gambiyaye añárálla bisar tuillé, Bormalla. Te yiánor babote kessú hotábattára soler, kessú hotábattára uçí aiccé, inor babote añí kessú añárar uggwá murubbi hísabe cúndor gorí buzái dibo, onoráre cúndor gorí fúni fariba, hoddúr soler de yián. Te murubbi honnán hoilé añárar Mistor Abu Majed sáb, añí hámica hotá koumore zatire buzái di dibo, incállah onoráre buzái dibo, onorá cúndor gorí fúni fariba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muhtaram bái, bála asó acá gorí, ar bála te bála dua gorí. Yar bade yián ekkán BBC Bormar zubanor hóbor. Hóbor yián beci lamba, añí baicca gorí onoráre mozmun án buzái dibolla buli Allar modot loiyóre házir óiye de mor báiyain. Yar agottí dui sair hotá hoitó ake, ar ekkán onorá cúndor gorí buzí fariban. Bormar zalem military government olla buli ere asé, Gambiyaye ICJ court or maze mamala goijjé de, yiánor maze. Te yar age de bout misil soille, akéritti goto giyé de August 25 tarikor din tarik dil, Bormattú de asé ICJ court or maze uçá foribo hoiyóre. Te añára bekkúne de asé yián olla buli song gorí accílam, fura duniyare song gorí accíl. Te yiántu hoódde hóbor yiánor maze, goto giyé de August or maze de asé Bormar torfóttu Shefa Luwa hoiyóre de asé ekkán siçí lekíyore ICJ court or maze zanaiyé hoór, ziyán lekíye hoór yiánor maze bóle 700 uore fata asé. Bormar torfóttu lekí de, tuli diyé de Shefa Luwa yiánor maze 700 uore fata asé. Te military government tuli diyé, te yar bade military government or torfóttu de asé, er sowalat ókkol ere lekíye, beci lekíye, ki lekíye yián de asé, ere clear gorí de no hoó. Toi yar age zin ICJ court or torfóttu de asé professional measure hoiyóre Bormare fúnai dil, in de asé ICJ court e inkar goijjíl. Toi ere Shefa Luwa tuli diyé de, ere de asé in abbaró lekí diyé hoór. Toi ere lekíl de, ki lekíl de, in de onorá añára bekkúne hoi fari. Toi Rohingyare genocide goijjé hoódde, genocide foijjonto óde héndilla sobut ókkol tuáñrattú, sobut ókkol asé né? Sobut ókkol loi hoódde né? Sobut héndilla sobut tuáñrattú asé né? E document sobut in asé né? Héndilla héndilla hotá ókkol ere hoóilla asé. Te in de asé Bormar torfóttu ehón ziyán Shefa Luwa hoi lekíye 700 uore fata loi, yiánor maze hotá híin leká asé hoór. Te Gambiyar torfóttu ódde Shefa Luwa ókkol tuille lekaleki goijjé. Te yiánor maze aijjó honó ekkán faisala no zagói. Te yián muúmikká de asé héndilla hoódde Shefa Luwa tuliyóre lekaleki goríyore, ere de asé mamala yián solibálla buli ejazot diya giyé, en hoór muúmikká de asé. Tarik no de aijjó muúmikká de asé, iba tarik de asé ICJ court or torfóttu giyé giyé de héndilla goríyore, tarare gotéi dibo. Te hóbor ze uçí aile báindore zeddúr fari Allar modot loi buzái dim báizi ókkol. Te ICJ mamala óilde eddúr. Ar baró fore báindore zuban, goto giyé de 25 tarikor din Borma military hókumotottú ICJ court or maze uçíbar tarik foijjonto ibar maze, ódde goto giyé de 25 tarikor din Bormar torfóttu Shefa Luwa hoiyóre de asé uggwá lekaleki goríyore de asé ere tuli diyé ICJ court or maze 700 uore foijjonto fata loiyóre. Buijjó né, ere bout dhoilla bottilla hotá ókkol lekíye, hé duniyar clear gorí ere no hoó. Toi Gambiyar torfóttu lekaleki goijjé, te mozbut sobut ókkol loiyóre, muúmikká de asé, endilla lekaleki goríyore tarare de asé, e mamala yián salaibálla buli ejazot diya giyé, mamala eddúror maze honó ekkán aijjó faisala no, en hoi diyé. Jazakumullah khair, bekkúne Allar hañsé dua goró báizi ókkol. Rohingyare de genocide, óde genocide gorí bade double genocide ói giyói. Rohingyare genocide goijjé de yián fura duniyai zane. Añára zeddúr no zani, fura duniyai eddúr zane. Hoóde sual óilde, ítara hás gorí Amerikar torfóttu, United Nation or torfóttu, zere tere duniyai dhoóñr dhoóñr court or maze de asé, insáf ókkol diyé Rohingyar yián. Te ítarar torfóttu yiánore genocide óiye en hoiyóre aijjó officially elan no goré, illa Amerikar de asé, Nengja Wenji torfóttu de asé elan goijjé de bana. Elan goilleyó, Amerikar torfóttu elan goilleyó, aijjó duniyar torfóttu honó ekkán no hoó, illa Amerika ibe hoiyé de. Te Amerika hoileyó, Amerikattú muke hoó loiyadde, practical ham gorá loiyóre bec hom. Practical ziyán gorá foré, genocide óile ki gorá foré zinis yián. Te Amerika aijjó no goré, muúmikká endilla goré fán. Añárar murubbi ókkol uddúa mili zuliyóre Amerikare theliyóre ham yián gorá fán. Te Bormare action plan ot za sára kissú no óibo, dekí de Bormare hámaha action plan ot za foribó, oinno oinno decor dóilla. Te yián goríbolla buli activist ókkole kucíc goródde endilla dekír, ar hás gorí fura Rohingyare arz gorí de báizi ókkol, onora fañs wokto nomazor maze Allar hañsé dua goró. Rohingyare genocide or baf ói giyói, genocide or baf ói giyói, tar baade yó duniyar dhoóñr dhoóñr court ottu de asé, aijjó genocide goijjé en hoiyóre de asé officially tará no hoór, illa Amerikattú hoileyó, Amerikaye de asé, hoó loiyadde gorá loi bec hom. Dekí de Bormar zalem ókkolore action plan ot zaiba sára kissú no óibo. Te action plan ot zaibolla buli onora añára bekkúne mili zuli Allar hañsé dua goijjum báizi ókkol. Jazakumullah khair. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Ji, ji, báiyain, onora beci cúndor gorí fúni faijjó. Toi Rohingyar hálot héddur. Buzí faijjó né onora? Toi hás gorí zedún báiyainde fúniba, yar agottú zibá BDB uiththé Bormísor mazé, onora ze zeddur faro héddur, zeilla zano héndilla like, share, comment goríba. Ibár mazé. Kiyólla hoilé, Bormar goto hailla zibá BDB banaiyé, híbar mazé Rohingya hoó de ibá añárar gún añára nam dóri de héen hoiyé de uá, te híyanolla bóli ere de asé, hítare bála gorí ere zuab diya giyé, ere BDB tula giyé. Onora zodi faro de dile lamar or yar agor BDB ibáre cúndor gorí fúniyore, oinno mikká Mogor hánor mazé zafan gorí, foñsafan gorí onora share goríba. Tóile bái, yián BDB lamba lamba ói zar goi, ekka barir mazé aijja fúrai félai. Muúmikká incállah aró mostakil endilla kessú hotá asé. Hotá iín cúru goillé lamba ói zaibo, beci fai, eddúr hotá céc gorir. Bec kom óile maf gorí diyo. Ar zedún báiyainde like, share, comment goró de báiyain asó, cé zutin bare onoráre. Toi bec kom óile maf gorí diyo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.